ketidakstabilan politik yang berlaku hari ini di Malaysia khususnya telah menampakkan kepada kita bahawa bahang pilihan raya itu sudah semakin hampir. Semalam saya mendapat perkabaran daripada Semenanjung yang mengatakan bahawa bahang kepanasan politik di Semenanjung Malaysia itu sudah semakin, realitinya sudah semakin jelas. Bila mana kita melihat gabungan Perikatan Nasional dengan Barisan Nasional, pertembungan di antara mereka itu sudah semakin sampai ke tahap yang saya kira sudah tidak boleh dipulihkan lagi. Jadi apa persiapan kita? Khususnya rakyat negeri Sabah dalam persiapan kita untuk menghadapi pilihan raya yang akan datang ini. Pilihan raya pada kali ini merupakan satu titik tolak di mana perjuangan selama puluhan tahun kita tentang hak-hak negeri Sabah ini, pada khidmat saya sudah ada cahaya di hujung terowong. Orang putih bilang there is a light at the end of the tunnel. Sebab kalau sebelum ini kita sering melaungkan perkara-perkara berkaitan dengan hak dan perjanjian Malaysia tahun 1963, selama puluhan tahun UMNO perintah Sabah, tidak pernah nampak kelihatan. Jangan cerita 17, satu pun tidak diperolehi. Tetapi alhamdulillah dalam 2 tahun pemerintahan warisan, selama ini kita bercerita, berjuang, berteriak tentang perjanjian Malaysia tahun 1963. Ramai orang tidak sangka bahawa dalam tempoh 2 tahun itu kita berjaya membawa balik. Daripada 21 tuntutan kita, 17 telah berjaya kita ambil balik khusus untuk generasi mendatang. 2 tahun tuan-tuan dan puan-puan. Satu jangka masa yang saya kira kalau umpama anak 2 tahun masih tidak boleh berjalan. Umpama anak yang baru lahir, tidak ada anak yang dalam tempo 2 tahun sudah boleh berlari. Tetapi alhamdulillah warisan dalam tempo 2 tahun, kita telah mencipta satu sejarah yang mana parti ini yang baru berumur tidak sampai 10 tahun, baru 5 tahun umur dia, telah berjaya mencipta sejarah di mana kita telah berjaya mengembalikan 17 tuntutan ini, dan akhirnya hari ini telah pun direalisasikan oleh kerajaan negeri Sabah. Jadi ada berapa lagi? Ada 4 baki lagi perjuangan kita tentang perjanjian Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan. Dan 4 yang utama ini, kalau saya mau sebutkan, kalau 4 yang utama ini kita berjaya ambil semula, percayalah cakap saya, Sabah tidak akan menjadi negeri yang miskin lagi, kerana realitinya kita adalah negeri yang kaya. Cumanya hak kita sejak yang masih tidak dipulangkan oleh mereka. Jadi kejayaan ini untuk kita mengambil semula kita ini banyak bergantung kepada kesatuan kita. Kalau kita memilih untuk berpecah, maka percayalah cakap saya, dalam permainan bola sepak sekalipun, apabila pasukan di dalam bola itu tidak ada kesatuan, dia saling mementingkan diri, bergaduhan sesama sendiri, maka pasukan itu secara logik dia akan pasti kalah. Tapi kalau kita ingin menjadi satu pasukan yang menang, bukan saja secara politiknya kuasa kita ambil balik di negeri Sabah, tetapi jauh lebih penting hak dan kepentingan kita perlu kita realisasikan. Jadi ini semua merupakan tanggung jawab kita semua, bukan pemimpin sahaja. Sebab 5 tahun, 5 tahun dalam tempo 5 tahun ini, ya ini kita masuk tahun ke-5 sudah. Tahun depan kita pun tahu tempo pilihan raya ini sepatutnya sudah tamat. Maknanya ini merupakan tahun ke-4 kita. Tidak pernah berlaku dalam sejarah politik negara kita. Dalam tempo 3 tahun, 3 Perdana Menteri telah memerintah negara kita. 3 Perdana Menteri dalam tempo 3 tahun. Maknanya 1 tahun 1 Perdana Menteri. Apa sebabnya ini? Sebabnya karena hari ini di Semenanjung Malaysia berlaku perpecahan di kalangan mereka, berlaku pertembungan di kalangan mereka. Kalau kita imbau sejarah politik Sabah ini daripada zaman USNO sampai berjaya pergi PBS sehingga UMNO memerintah kita, kita dipecahkan oleh mereka. Parti-parti politik berasaskan bangsa, khususnya kaum KDMR di Sabah ini. KDMR lah di antara parti yang paling banyak di negeri Sabah ini. Jadi dengan banyaknya parti KDMR ini, apa kebaikan dia kepada masyarakat KDMR? Secara sedih, saya ingin nyatakan bukti jelas
bukannya kata-kata politik, tapi bukti jelas dan nyata. Hari ini setelah 58 tahun Malaysia dibentuk, 8 daerah termiskin yang ada di bumi Sabah ini adalah rata-ratanya adalah masyarakat KDMR. Jadi di mana silap dia? Dengan begitu banyak parti KDMR, dengan begitu kayanya negeri Sabah, tetapi 8 daerah termiskin di Sabah rata-ratanya adalah masyarakat KDMR. Apa sebabnya ini? Tuan-tuan dan perempuan, tidak ada. Jangan cari, tidak payah cari buku teks. Tidak payah cari pergi perpustakaan. Jawabannya cukup jelas dan nyata. Karena perpecahan kita di bumi Sabah, itulah yang menyumbang kepada kemiskinan yang berlaku di negeri Sabah ini. Nah, hari ini ada lagi lahir parti KDMR yang baru. Parti, dia sebut Parti Kemasyarakatan Demokratik Majmuk Rakyat Sabah, kalau saya tidak silap. Jadi short form dia PKDMR. KDMR lagi. Ini bekas rakan kita, bekas naib presiden kita. Kita mengucapkan selamat maju jaya kepada dia. Semalam, 2 hari lepas kalau saya tidak silap, mendengar ucapan dia. Ada orang media WhatsApp dengan saya, Datuk, kami datang daripada KK pergi Tenam. Nah, sebab dia jemput, kononnya soft launching parti dia. Jadi kami ingat nih, kami datang, kami ingin dengarlah apa sebenarnya perjuangan dan hala tuju parti ini. Dalam perjalanan pergi Tenam, sampai di Tenam, bila dia berucap, daripada ayat minit pertama sampai habis ucapan dia hantam warisan saja. Jadi kalau kita dengar kepada isi kandungan ucapan dia, yalah saya, Datuk Peter ini saya kira macam, yalah rakan, sudahlah satu lokap sama dia di SPRM. Dia kasih pinjam saya seluar dalam dia lagi, sebab masa itu saya kena tahan, saya tidak ada seluar dalam, dia kasih pinjam saya seluar dalam dia. Sampai hari ini itu seluar dalam masih saya simpan, kenang-kenangan. Ya, because sahabat, kawan. Tapi dia cerita kenapa dia keluar daripada warisan. So saya ambil peluang ini untuk menjelaskan kepada rakan-rakan kita supaya semua rakan-rakan di sini tahu bahwa apa yang disebutkan oleh Datuk Peter, rakan saya, yang kononnya ada komplot untuk menjatuhkan dia, sebenarnya tidak benar. Komplot apa yang kita nak buat untuk menjatuhkan dia? Hatta untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, oleh karena ini live, saya tahu si keyboard buat live, maka message ini juga saya serahkan juga. Saya harap agar rakan-rakan kita di kawasan KDMR yang lain juga dapat mendengar. Oh, komplot apa yang kita buat untuk menjatuhkan dia? Tiada pun komplot, cuma dia takut bayang-bayang saja. Sebab semua tahu dalam pimpinan warisan, daripada yang atas sampai ke bawah, khususnya di kawasan-kawasan KDMR, dari Persiangan ke Tenam, ke Keningau, ke Kota Marudu, ke Papar. Saya ini ketua wira negeri, Datuk Jaujan naik presiden. Apabila ada jemputan yang kami terima untuk ceramah seumpama ini di kawasan-kawasan ini, kami tidak dibenarkan masuk. Pernah kamu dengar pimpinan parti datang ke kawasan-kawasan tertentu tidak dibenarkan masuk? Siapa yang jemput kami dimarah? Nah, ini yang rakan-rakan yang ikut sama dia tahu. Kalau saya mau sebut nama satu-satu, boleh. Sebab orang-orang ini yang juga mengasih tahu sama kita dulu, Datuk kami ini mau menjemput, tapi Datuk Pita marah. Jadi sebab itu bila kita mau pergi sana tidak boleh. Ada rakan-rakan kita di kawasan-kawasan ini disebut, Datuk kenapa kamu tidak datang pergi kawasan kami? Macam mana kami mau datang? Kalau kami datang ke situ, bukan saja kamu kena marah, saya juga kena marah. Saya masih ingat lagi satu peristiwa, kalau saya boleh kongsi. Ini Datuk Jauh tahu. Dalam perjalanan dari Sempurna ke Kota Kinabalu, dia ikut jalan Kalabakan. So, dan daripada jalan Kalabakannya, maknanya dia akan melalui Persiangan, dia akan lalu Tenam, dia akan pergi ke Ningau, pergi Beaufort. Lepas itu barulah pergi Papar, dan kemudian Kota Kinabalu. Betul kan tidak? Jadi dalam perjalanan ini, maka dia WhatsApp lah kawan-kawan di Papar, dia beritahu, saya kira mau singgah di Papar, mau makan. Jadi mana-mana kawan-kawan EJK Bahagian yang berkelapangan, nah jemputlah. Makan sama-sama saya, kita cari satu restoran, kita makanlah di sana. Al-maklumlah naik presiden datang, takkan ada tidak bagi tahu. Nanti kalau dia makan di Papar,
Tidak dimaklumkan kawan-kawannya JK, tiba-tiba tak nampak. Kenapa? Itu jauh-jauh datang papar tidak kasih tahu. Betul atau tidak? Jadi maklumkanlah atas dasar hormat, seorang naik presiden, mau singgah di papar, mau makan, maka jemputlah rekan-rekan JK kita. So apa berlaku? Makan di restoran, normally habis makan apa berlaku? Maka bergambarlah kawan-kawan tadi. Betul atau tidak? Sampai pergi tempat dia nampak. Dia marah Datuk Jaujan. Apalagi Datuk Jaujan pergi papar ini mau mengacau orang papar. Apa yang kami ke dia mar? Bodoh kah? Kita pun pening. Takkan makan di papar pun tidak boleh. Betul kan tidak? Berlaku banjir besar di Tenam. Nah, saya boleh kongsi ini. Ketua Pemuda, Ketua Wira Tenam pada masa itu, Saudara Fridus sudah ikut dengan Datuk Pita. Nah, dia ikut sudah hari ini. So, dia boleh jawab ini. Betul atau tidak? Cakap saya bohong ke tidak? Dia hubungi kita, saya Ketua Wira Negeri, dia hubungi. Dia yang hubung, bukan saya hubung, dia hubung saya. Melalui Setiausaha Wira Negeri Sabah. Datuk dia bilangnya, kalau bagi tahu Datuk Aziz, kalau boleh kami minta bantuan lah air. Kami punya kawasan banjir, tidak ada air mineral. Mau minta bantuan, kami kekurangan, dia beritahu. So kita pun prepare lah, atas dasar karena Tenam merupakan ketua bahagian dia naik presiden kita, maka kita kerahkan rekan-rekan kita untuk mencarilah dana. Walaupun kita pembangkang, cari dana, minta sponsor sana, minta sponsor sini, untuk membantu. Niat Nawa itu untuk membantu, karena kita ini niat untuk membantu karena rakan kita dalam kesusahan. Maka kita sediakanlah misi bantuan warisan. Bawalah beberapa lori air mau pergi Tenam. Bila ditahu oleh Datuk Pita, apa dia buat? Saya ingat dia ucap terima kasih. Apa dia buat? Dia hantam kami. Dia marah YB Jones Wong. Jones, dia bilangnya, kau tahu di Tenam sudah banjir, berlebih air. Yang kau mau datang pergi Tenam antara air buat apa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi inilah dilema kita. Yang ramai orang di luar tidak tahu, oleh karena dia sebut kemarin, kononnya ada komplot menjatuhkan dia, maka saya jawab. Menjadi tanggung jawab saya untuk menjawab bahwa apa yang disebutkan itu tidak benar. Apa kita nak jatuhkan dia? Dia naik presiden kita. Kalau dia bermasalah, bukankah kita juga bermasalah, betul ke tidak? Orang cakap cubit paha kiri, paha kanan juga terasa. Tapi saya tidak tahu daripada mana dia dapat maklumat kononnya ada gerakan menjatuhkan dia. Saya rasa ini satu perkara yang saya rasa tidak adil, khususnya bagi seorang pemimpin yang coba menarik sokongan rakyat, tapi jangan ulahkan parti itu dengan memfitnah dan membohong. Kita tahu cerita dia. Beberapa bulan sebelum dia keluar, apa yang dia risaukan kita tahu. Tapi bukanlah tanggung jawab saya untuk mau cerita perkara ini, karena antara dia dengan Datuk Seri Presiden saya yang tahu. Tapi kita tahu masalah dia. Tapi kalau dia ingin membuka parti, ingin menarik sokongan, mulahkanlah parti itu dengan perkara yang baik. Jangan mulahkan dengan memfitnah, membohong, menceritakan perkara-perkara yang tidak dilakukan oleh parti yang lama, yang pernah beliau ahlinya. Saya ingin cakapkan di sini, siapa kenal Datuk Pita sebelum warisan? He become somebody. Because setelah warisan wujud di bumi Sabah, rakyat Sabah mengenali dia. Dan hari ini dia keluar, dia cerita pula keburukan. Seolah-olah parti warisan yang dia pernah ikuti ini merupakan satu parti yang tidak baik. Nah, jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebab itulah dengan pembergian Datuk Pita, saya tidak mau cerita buruk tentang dia. Dia akan tetap menjadi rakan saya. Nah, saya ucap selamat maju jaya kepada dia. Tetapi jangan karena seorang pemimpin yang telah pergi meninggalkan kita, hala tuju dan peranan kita dalam parti warisan ini kita ubah hanya semata-mata karena memikirkan masalah seorang pemimpin yang kita tahu hari ini menghadapi masalah di mahkamah. Jadi kita teruskan pelayanan, let's move on. Jangan kita lari daripada fokus kita, teruskan kepada fokus kita. Don't worry tentang kehadiran kalau ramai kita tengok yang keluar-keluar meninggalkan kita dalam parti warisan. Tuan-tuan dan puan-puan, dia sebut kita lari daripada landasan. Kononnya kita ke Semenanjung, kita lari landasan. Warisan Malaysia, lari dari landasan. Jadi ada dua perkara saya tanya dia. Kalau kita ke Semenanjung itu merupakan satu perkara yang kita lari dari landasan, NGO, sahabat saya ini nama dia apa? Kamu tahu dia punya NGO apa? KDM apa? Kasih kuat dulu supaya orang dengar. KDM apa?
Sejak bilang KDM ada di semenanjung Malaysia? Betul atau tidak? Oh, jawaban dia iyalah sebab ada orang KDMR yang bekerja di semenanjung Malaysia. Sebab itu dia cakap KDM Malaysia. Tidak salah, memang benar ada orang KDM yang bekerja di semenanjung Malaysia. Maka kita tidak menjadi masalah KDM Malaysia. Tapi apabila warisan Malaysia, dia cakap lari dari landasan. Sama juga matlamat dia sebab kita tahu pada ketika hari ini ramai rakyat Sabah, puluhan ribu, ratusan ribu yang bekerja di semenanjung Malaysia yang juga memerlukan pembelaan kita. Betul atau tidak? Maka dengan itu kita spread our wings ke semenanjung Malaysia. Jadi adakah itu salah? Oh, dia bilangnya kita lari dari landasan. Nah, sekarang saya mau tanya dia, kalau itu lari dari landasan, sekarang adakah dengan menyokong GRS, UMNO dan Barisan Nasional itu tidak lari dari landasan? Apa dia punya janji dengan rakyat waktu PRN yang lepas dengan PRU yang ke-14? Kita akan lawan UMNO dan Barisan Nasional, kita akan lawan bersatu, kita akan tawan Sabah, kita akan pastikan bersatu, tidak akan bertapak di Sabah. Itu ucapan dia, betul atau tidak? Sekarang dia sokong, kita akan bekerja sama dengan GRS. Oh, itu tidak lari. Bukankah itu lari juga daripada landasan, betul atau tidak? Itu lagi lari daripada landasan dia. Tapi kita tidak cakaplah tentang itu, terserah kepada beliau. Kita ucap selamat maju jaya. Nah, jadi tapi tujuan saya, kenapa saya perlu sebut ini? Karena saya ingin memberi penjelasan. Karena apa yang disebutkan itu tidak benar sama sekali. Malah kalau ada komplot yang kononnya ada dalam parti warisan ini, ianya tidak lain tidak bukan hanya dibayangi oleh ketakutan dia. Sebab itulah kami mau pergi tempat KDM pun tidak dibenarkan. Saudara Majamis cerita dengan saya di Kota Marudu. Majamis ini ketua bahagian warisan di Kota Marudu. Dia maklumkan kepada saya, dia cakap, Datuk, saya ini ketua bahagian di Kota Marudu, tapi saya tidak dibenarkan masuk ke Matunggung. Percaya kamu? Apa punya polisi seumpama itu? Ketua bahagian tidak boleh pergi Matunggung. Umpama saya ini, tuan-tuan, saya ketua bahagian, saya tidak dibenarkan masuk ke Inanang. Oke, gitu. Nah, itulah cara pentadbiran dia. Bagaimana kita mau mengembangkan, memperkuatkan, memberi penjelasan kepada rakan-rakan kita di KDMR tentang Hala 7 perjuangan warisan. Kalau kita tidak dibenarkan masuk ke kawasan KDMR, hanya dia saja didengar. Apa lagi ini? Si Mudi cerita dengan saya waktu walkabout tahun baru Cina. Dia beritahu apa? Datuk, kami mau jemput si Dorito untuk peresmian perhimpunan agung kami. Si Mudi ini pimpinan dalam bahagian mau jemput Setiausaha Agung Warisan meresmi bahagian. Si kawan tadi telepon sama dia, Mudi, ini Mudi yang cerita lah, saya tidak tahu Mudi bohong ke tidak, tapi Mudi cerita saya. Dia dimarah oleh Datuk Peter. Kononnya, berapa duit Sidorito kau sudah makan ini sampai kau panggil Sidorito? La ilaha illallah Muhammad, kita panggil Setiausaha Agung, salah kah? Jadi tonton kalau mau cerita banyak, tapi jangan kita terpesong ataupun kita pergerakan kita ke hadapan ini dilambatkan hanya karena kita melayan karena sebagaimana yang saya sebutkan tadi. Tujuan warisan yang ada pada hari ini karena kita ingin melangkah ke hadapan. Matlamat perjuangan kita perlu kita teruskan. Matlamat untuk menuntut hak dan kepentingan Sabah wajar kita perjuangkan dalam pilihan raya yang akan datang ini. Jangan kita mau lagi disajikan dengan isu-isu kaum, isu-isu bangsa, isu-isu agama. Kita bercerita tentang unity. Apa sebab kita sebut unity ini? Sehingga kan slogan unity ini, tuan-tuan dan perempuan, bukan saja harum mekar di bumi Sabah, malah semakin diterima dengan besar dan pesatnya di semenanjung Malaysia. Kehadiran kita di semenanjung merupakan satu ombak yang datang dalam pilihan raya yang akan datang ini. Di Pulau Pinang hari ini berkibar bendera warisan, tuan-tuan dan perempuan, tidak pernah berlaku. Di Perak hari ini, untuk makluman, Johor pilihan raya ini kita akan bertanding di Johor buat pertama kali dalam sejarah perjuangan parti ini. Kalau UMNO boleh bertanding di Sabah, kalau PKR boleh bertanding di Sabah, Bersatu boleh ke Sabah, DAP boleh ke Sabah, apa sebab warisan tidak boleh ke semenanjung Malaysia? Mesti ada keyakinan kita, mesti ada keberanian kita. Kalau kamu boleh, kami juga boleh.
Kamu minta di Sabah, kami perlu minta di sana juga. Betul kan tidak? Jadi jangan kita terlalu kecil. Oh, kononnya ini kita di Sabah Sabahan. Atau ada perempuan, bila kita dalam konteks, ya benar. Perjuangan kita dulu apabila warisan lahir di bumi Sabah, pada ketika itu kita ingin melihat dalam konteks negeri Sabah, kita ingin tuntut hak kita. Sebenarnya slogan kita pada ketika itu bukan Sabah for Sabahan, tapi Sabahan for Sabah. Sebab waktu itu, ini Datuk Peter pun salah sudah bila dia sebut Sabah for Sabahan. Sabah for Sabahan slogan daripada Patista. Warisan punya slogan Sabahan for Sabah. Ada beza dia. Bila kita sebut pada Piario 14, kita sebut Sabahan for Sabah. Maksudnya apa? Kita ingin berikan pilihan kepada orang Sabah, sebab dulu UMNO perintah, kita sajikan kepada rakyat Sabah, Sabahan Fatih untuk orang Sabah. Itu maksud dia. Ada tu kita pun sebut Sabah for Sabah. Itu staf punya, bukan warisan punya. Betul kan tidak? Warisan punya Sabahan for Sabah. Sebab ianya bersesuaian pada masa itu, Piario 14 kita berhadapan dengan UMNO memerintah negeri Sabah, maka kita berikan tagline pada ketika itu kepada orang Sabah bahwa we want Sabahan Fatih for Sabah. Itulah tagline kita. Jadi tuan-tuan, melanjutkan apa ini spread our wings ke Semenanjung ini. Saya jelaskan ini supaya orang kampung ini paham, dan saya minta untuk jelaskan kepada keluarga kita, rakan-rakan kita yang tidak sempat hadir pada hari ini. Apa sebab ke Semenanjung? Sebab perlu diingat, dalam kita membentuk Malaysia dahulu, Makcik dengar sini bagus-bagus. Ramai yang tidak tahu ini. Sebab dulu saya dalam UMNO, saya pun tidak tahu. Saya kena menerima hakikat ini. Ramai di sini bila sebut tentang perjanjian Malaysia ini, kita tidak mahir dan tidak tahu tentang hak kita. Ramai tidak tahu nih. Mungkin kalau saya tunjuk satu-satu ini, bila saya tanya tentang Malaysia Agreement ini, ramai yang tidak tahu ini. Jujur. Sebab saya pun dulu tidak tahu. Sewaktu saya berada di dalam UMNO, saya tidak tahu tentang perkara ini. Dan saya tidak tahu pun kita dibodohkan. Tetapi apabila kita wujudkan warisan, saya ambil kesempatan ini untuk ucap takziah. Terima kasih yang tidak terhingga kepada Allahyarham Saudara Jainal Ajamai. Dia telah pun pergi meninggalkan kita. Sudah meninggal dunia. Merupakan seorang tokoh yang banyak berjuang tentang perjanjian Malaysia. Dia telah meninggal. Dan dialah di antara individu yang banyak mengajar dan memberi penerangan tentang perjanjian Malaysia tahun 1963. Dan apabila kita belajar tentang ini, tentang topik ini, maka baru saya sedar, baru kita realize bahwasanya Sabah ini setiap hari dirompak dan dicuri hasil kita untuk kepentingan di sebelah sana. Itu yang dalam parlimen kita bising. Kamu pun nampak saya berucap dalam parlimen. Kamu nampak? Kakak nampak saya berucap dalam parlimen? Nampak? Kita bising tentang perkara ini kerana kita sedar dan tahu hari ini bahwa Sabah dirompak hasilnya. Dan kita apa kita perlu buat? Kita biarkan? Dalam setiap sesuatu perkara kita kena memulakan langkahnya. Tidak akan ada 10 kalau tidak ada angka 1. Tidak ada angka 100 kalau tidak ada angka 10. Dalam apa juga keadaan kita perlu memulakan langkah itu, walaupun langkah itu perlu bermula dengan 1. Hari ini kita sudah memulakan langkah itu. Dan bukti dia, saya sudah sebut tadi, daripada puluhan tahun UMNO di bumi Sabah cerita pasal perkara ini. Jangan cerita 17, 1 pun tidak dapat direalisasikan. Syukur alhamdulillah, warisan baru 2 tahun, 17 telah pun kita perolehi. Dan kita akan teruskan ini. Saya bagi jaminan kepada tuan-tuan, kita akan teruskan usaha ini, walaupun ada usaha-usaha yang coba memecah belahkan dan melemahkan warisan. Itu yang kamu nampak hari ini. Ada ramai rakan-rakan kita, khususnya di kawasan KDMR, yang meninggalkan kita. Nah, saya mau bagi tahu dengan tuan-tuan dan puan-puan, jangan risau. Apabila ada rakan-rakan daripada KDMR ini, KDMR Malaysia ini, yang meninggalkan kita, macam baru-baru ini pensiangan. Si saudara Martin Tommy keluar. Tempat itu kita bertanding, Martin Tommy ketua, kita kalah pilihan raya yang lepas. Betul ke tidak? Jadi bila dia keluar, menambahkah mengurang kita? Ya, memang mengurang, tapi tempat itu memang pun kita kalah. Betul ke tidak? Siapa lagi yang keluar baru-baru ini? Beaufort pun begitu. Hajat Datu, Hajat Juahir. Dia dapat Datu pun zaman warisan pemerintah, tapi tidak apalah, itu mungkin rezeki dia.
Tapi Tuan Juang Air kita simpan di Beaufort. Bertanding dalam pilihan yang lepas. Menang ke kalah. Jadi bila dia keluar, apa? Masih juga. Memang pun kita kalah di situ. Betul kan tidak? Sebab itulah kursi Beaufort terpaksa kita kasih sama PKR. Sebab kelemahan kepimpinan dia. Siapa lagi yang keluar? Kalau mau cerita tempat-tempat yang orang keluar ini, rata-rata tempat yang memang kita kalah dalam pilihan raya yang lepas. Jadi tuan-tuan, jangan risau. Yang kamu risau ini, kalau Daryl Liking keluar. Sebab Pinampang kita menang habis. Jaujan keluar, itu masalah. YB Saripudin. Kalau di EJ di keluar, nah masalah. Betul kan tidak? Tapi kalau yang orang sudah tanding 2-3 kali tapi masih kalah keluar, tidak apalah. Selamat maju jaya kami ucapkan. Apa kita mau takut? Betul kan tidak? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu yang saya sebutkan. Jangan karena masalah seorang individu kita mengubah haluan perjuangan kita. Ada pepatah sebut, kalau kita ada objektif, pastikan objektif itu berada di hadapan kita. Apa juga yang datang, ujian, cabaran, pastikan jangan lari daripada objektif itu. Umpama kita naik kapal. Nah, saya ini orang laut, saya pahamlah tentang isu-isu laut ini. Tapi bukan PTI lah. Nah, jangan pula ada cakap kita PTI. Cuma kita pahamlah tentang isu laut. Dan mungkin ramai ada juga di sini yang biasa. Si Saudi ini penelayan ini, dia tahu ini. Apabila kita naik boat, kapal, naiknya kita ke atas boat itu, kita sudah paham. Ada beberapa keberangkalian bakal berlaku. Bila kita naik boat, hujan mungkin akan turun. Cabaran ke tidak? Ombak mungkin akan kuat. Cabaran atau tidak? Cabaran. Angin kuat, hujan datang, ombak memukul. Kita sudah tahu, tapi kita tetap naik boat itu karena apa? Ada perjuangan kita mau cari ikan. Betul ke tidak? Samalah dengan warisan ini. Apabila kita ditawarkan ikut dengan Tan Sri Mahyudin dahulu, kita tidak mau ikut. Karena apa? Kita terikat dengan janji kita dengan rakyat Sabah pada ketika itu. Kita cakap apa? Kita ingin tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional, UMNO parti pencuri perompak penyamun, maka kita tidak ingin membentuk kerajaan bersama mereka. Tapi kita sudah tahu, apabila kita tidak ikut dengan UMNO dan Barisan dengan Tan Sri Mahyudin pada masa itu, kita tahu cabaran akan datang. Akan ada usaha membeli, akan ada orang melompat, akan ada datanglah segala macam tekanan, mengasih takut sama kita. Macam saya di Parlimen, ada polis datang panggil mau bawa siasat. Kita sudah tahu nih, tuan-tuan dan puan-puan. Kita sudah rangka, jaga dan tahu daripada awal lagi. Tapi apa kita buat? Setelah kita tahu perkara ini akan berlaku, maka kita persiapkan diri kita bahwa never lose sight of our target. The target is to take back the government and tuntut hak dan kepentingan negeri Sabah. Itu yang berlaku hari ini. Saya ditawarkan jawatan, itu tadi dibaca tadi saya berucap perkara yang sama. Jangan nanti pilihan raya paci-maci warisan ini tidak ada duit sebab kami bukan pencuri penyamun. Kalau BN nanti besok lusa kasih duit 1.000, kita tunggu warisan berapa dia kasih. Kalau dia tidak kasih lebih dari 100, kita undi BN. Saya mau bagi tahu kalau itulah prinsip kita. Saya mau cakap awal-awal. Saya tidak ada duit, warisan tidak punya duit sebab kita bukan parti pencuri dan penyamun. Tuan-tuan, kalau saya boleh kasih apa yang BN kasih, kalau BN kasih 1.000, saya pun kasih 1.000, hati-hati kamu. Sebab saya juga mungkin di antara pencuri, perompak dan penyamun yang kamu tidak tahu. Sebab kalau dia mampu, saya mampu, dari mana dia dapat duit, dari situ juga saya dapat itu duit. Betul atau tidak? Saya tidak punya duit, saya mau bagi tahu awal-awal dengan orang kampung. Ini saya minta maaf banyak-banyak. Pilihan raya apabila bubar, saya kasih tahu awal-awal saya tidak punya duit mau bayar. Macam apa yang mereka akan bayar. Sebab saya tahu mereka banyak duit. Nah, tapi kalau duit menjadi pertimbangan kita, tuan-tuan dan puan-puan, percayalah cakap saya. Sampai bila pun Sabah tidak akan mampu kita ubah demi anak cucu kita. Dan saya sudah buktikan tuan-tuan dan puan-puan.
Ada orang cakap, iyalah kau cakap, kalau kau dikasih kau pun ambil. Ya, saya mau bagi tahu, saya sudah buktikan. Bukan 1.000 saya dibagi. Maci 38 juta saya ditawarkan. Itu yang kadang-kadang malam saya tidak dapat tidur. Saya kasih tahu dengan Datuk Sri. Dia begitu sama saya, kadang-kadang dia telepon saya. Datuk Sri. Oke kau, oke juga Datuk Sri, cuma sakit-sakit kepala. Kenapa? Kau demam? Tidak juga, cuma saya pikir itu duit 38 juta, banyak betul. Tapi tuan-tuan dan puan, masalahnya Maci, kalau saya ambil itu duit, saya kena sign surat, saya kena ikrar, saya sokong, UMNO Barisan Nasional. Maci mau? Itulah masalah dia. Dia tidak kasih kalau kita tidak sign. Dia pun pandai juga Maci. Mana dia mau kasih kalau kita tidak sign? Kita sign dulu. Itu masalah dia. Tapi tuan-tuan, apa yang saya ingin katakan, kita telah buktikan. Ditawarkan duit, ditawarkan jawatan, bukan 1.000. YB Munira sampai buat laporan polis. Saya tawarkan dia buat laporan polis, kita bagi WhatsApp, print screen. Daripada izin mereka, sampai hari ini tidak ada cerita laporan polis itu. Tapi apa yang saya ingin sebutkan, bahwa bila saya bercakap, jangan karena duit kita berubah pendirian. Saya tidak cakap ini kalau tidak melalui dari diri saya sendiri. Saya sudah ditawarkan, Maci. Anti, saya sudah ditawarkan. Menteri penuh lagi. Tapi karena kita yakin bukan pangkat, bukan uang ringgit menjadi keutamaan, tetapi mandat rakyat perlu kita pertahankan, janji kita kepada rakyat perlu kita tunaikan, tuntutan Sabah menjadi keutamaan. Itulah sebabnya kita tidak terima walau 1 sen pun tawaran yang mereka berikan. Tidak cukup dengan itu. MOU, ini saya sebut pasal MOU, pasal kawan kita PhD pula. Iya, Maci boleh tahan pandai. Nah, mananya orang Sabah bukan bodoh. Betul Pak Cik? Orang Sabah pandai-pandai sudah. MOU ini. Kita disuruh sign MOU. Kalau sign MOU ada syaratnya. Kena pertama tidak boleh tolak budget. Mesti mau sokong. Boleh tolak tapi mesti berkecuali. Nah, kalau kita setuju, sign dapat 3 juta. Tuan dan puan, mana prinsip kita ini? Apabila sesuatu kerajaan mengumumkan sesuatu budget, selaku ahli parlimen yang bukan berada dalam blok kerajaan perlu menjadi semak dan imbang. Kalau ada dasar, ada peruntukan yang kita rasa tidak adil untuk Sabah, kita mesti mempunyai peluang dan hak untuk mengatakan kami tidak setuju sebab budget ini tidak adil kepada Sabah. Betul atau tidak? Tapi kalau kita sign tidak boleh cakap lagi Pak Cik. So saya tidak tahulah kalau orang Inanam mau saya ini jadi ahli parlimen yang berteriak balakun saja, tapi bila ada undi saya bawa meja bertapuk. Jadi itu bukan sebab kenapa saya berada di sini. Saya dipilih oleh rakyat untuk memperjuangkan, menyuarakan tentang kepentingan rakyat, menyuarakan tentang masalah yang dihadapi oleh rakyat, dan itulah peranan yang kita mainkan. Sebab itulah Maci kita tidak mau sign MOU walaupun tidak ada 3 juta dikasih sama ahli parlimen warisan. We are not for sale. Don't worry, walaupun pembangkang insya-Allah adalah juga sedikit beras. Saya sebenarnya untuk makluman semua yang ada di sini, saya bersyukur kepada Tuhan. Ya, kadang-kadang bila saya ingat, sedih hati saya. Kenapa saya tidak sedih? Bila orang tahu ada orang individu syarikat yang tahu kita tidak punya dana diperuntukkan oleh kerajaan. Berdiri bulu rumah saya, nasib baik bulu rumah saja. Orang hubungi saya, Pakcik, Datuk, saya nampak kau punya page, kau banyak bantu orang-orang miskin, orang-orang susah. Bolehkah saya mau sumbang? Itu yang datang pergi pejabat saya, beras, tanyalah si Jais ini, beras ada, 1 lori, 2 lori datang, bakul makanan dihantar. Siapa yang hantar? Persatuan Buddha, Persatuan Gereja. Saya orang Islam, pemimpin Islam, tetapi saya cukup sebab hati saya bila tidak ada memilih kaum bangsa agama. Ramai yang sudi menyumbang dan membantu rakyat di kawasan parlimen saya. Alhamdulillah, saya bersyukur.
Dan inilah yang ada pada hari ini untuk makluman merupakan sumbangan daripada orang-orang tertentu. Malah saya lebih sedih lagi apabila mereka cakap, Datuk, tidak payahlah kau sebut kami paham, kami tahu kau tidak punya dana, tapi inilah sedikit sebanyak sumbangan kami kepada untuk membantu Datuk di kawasan Parlimen Sepanggar. Dan inilah diantara perkara yang semakin menguatkan semangat saya untuk terus berdiri, berprinsip, menentang kezaliman, menuntut hak kita di negeri Sabah ini. Itu yang paling penting. Jangan bimbang, walaupun kita pembangkang, insya Allah selagi masih ada kudrat yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, kita akan teruskan perjuangan ini walaupun kita perlu menongkak arus dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, PRU ke-15 ini merupakan satu pilihan raya yang cukup penting. Penting dalam konteks negeri Sabah. Saya sebut ini Pakcik, Makcik, saya mau bagi keyakinan supaya Makcik pulang ini anti boleh tidur nyenyak. Berlepas PRU 15, regardless, tidak kira apa berlaku, we will be back as a government. Saya akan buktikan kenapa kita akan balik menjadi kerajaan. Hari ini PPS ada berapa kursi di Parlimen? Siapa tahu? PPS ada berapa kursi di Parlimen sekarang? Kasih kuat sebab ramai jatuh nih. Sebab nanti 1 kursi Parlimen. Siapa dia? Datuk Maximus. STA ada berapa kursi di Parlimen? 1. Siapa dia? Gapari. Datuk Dr. Jeffrey Kitingan. PBRS ada berapa kursi di Parlimen? 1. Siapa dia? Joseph. Datuk Atta Kurup. 1 kursi. 1 kursi boleh jadi kerajaan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau warisan sekarang ada 10, kalau kita berjaya pertahankan 10, dan kalau mengikut analisis kita, ada 5 kursi yang kita yakin kita boleh tawan. Campur beberapa kursi yang kita akan menang, insya Allah saya yakin di Kuala Lumpur ini, di Semenanjung Malaysia ini. Dan ada beberapa kursi yang muda juga akan menang. Tidak kurang daripada 28 kursi, insya Allah akan ada dalam warisan. Saya mau tanya, orang-orang di dalam laut ini, itu baru paling sedikit. Saya cerita ini dalam sasaran kita, yang kita yakin punya potensi untuk menang atas dasar kerana saya sudah sebut tadi ada beberapa kawasan Parlimen yang ramai orang Sabah di situ. Ada kawasan-kawasan Parlimen yang macam muda ini, Muar takkanlah si Said Salik tidak boleh menang di Muar, betul ke tidak? Kita punya kerjasama dengan dia. Kalau dia boleh menyumbang 4, 5, 6 kursi, kursi itu akan kita gabungkan, insya Allah warisan. Kalau Kurup boleh 1 boleh kerajaan, si Gapari 1 boleh kerajaan, kalau Maximus 1 boleh kerajaan. Kalau kita punya kursi lebih daripada 20, apa kamu ingat warisan tidak boleh jadi kerajaan? Buat disimpotan, kali ini kita mesti mau menang bergaya. Kita boleh jadi kerajaan dengan 1, palis-palis jangan 1 Syafi'i saja menang. Kita boleh jadi kerajaan. Walaupun 1, tapi Datuk Syafi'i sajalah. Hendaklah kita menang bergaya. Bila kita cakap kita mau kita punya hak, kau ni cakap besar, kau baru ada 1. Tapi tuan-tuan, kalau kita ada lebih daripada 20, kalau Sarawak ada 18 boleh menjadi kuasa penentu, kalau kita ada 20 ke atas kursi, apa akan berlaku dengan Sabah ini? Apa berlaku kepada kuasa nambah yang ada pada warisan? Kita bakal menjadi kuasa penentu dalam pilihan raya umum ke-15 akan datang. Sebab itu jangan risau kalau ada pemimpin di atas keluar, Pakcik, Uncle, Aunty, jangan risau. Yang risau ini kalau yang rakyat di bawah keluar, ini yang bahaya. Kalau di atas keluar, Pakcik jangan risau. Macam si Muhammadin kereta api. Dia keluar tidak apa, tetapi yakinlah, silamlah Datuk Parlimennya akan kita tawan dalam pilihan raya akan datang. Jangan bimbang, sebab rakyat penyokong kita di sana masih intek. Muhammadin kereta api mau keluar tidak apalah, dia punya kereta api sudah jalan dulu, gerabaknya tak tinggal. Kita ganti dengan gerabak yang baru, kepala kereta api yang baru. Jangan risau, kita akan tawan semula kursi itu. Jadi jangan bimbang kepada semua rakan-rakan keluarga kita di sini, Pakcik, Makcik, Uncle, Aunty, just hang in there. Few more months, sikit lagi kalau bubar pilihan raya, kita fokus kepada memastikan kursi yang ada kita pertahankan. Selepas itu
beri keyakinan kepada parti warisan. Kita telah buktikan kita bukan parti yang mudah dibeli, pemimpinnya tidak mudah dibeli, dan sebab itu saya bagi jaminan, insyaAllah, the moment we have the numbers, matlamat kita tentang perjanjian Malaysia tidak akan kita sia-siakan. Itu akan menjadi keutamaan kita. Jadi saya sekali lagi ucap juta terima kasih kepada Uncle Michael. Bayangkanlah, kadang-kadang saya sedih tengok Uncle Michael ini. Dia berjalan pun cukup slow. Kadang-kadang kalau kita mau kejar kereta api, tak tinggal kita ini. Tapi saya sempat melihat semangat dia. Kadang-kadang saya bagi tahu dia, Uncle, berehatlah kau, kita bagi sama yang muda-muda kan. Oh, lebih dia getuk, saya masih boleh. Nah, jadi inilah di antara perkara yang kadang-kadang menyentuh perasaan saya. Yalah, bila saya ditawarkan itu banyak perkara. Saya masih ingat lagi dahulu waktu saya kempen. Mana si Reni? Si Reni ada. Saya ingat saya berkempen di Nanam dulu. Bila saya berkempen daripada kedai ke kedai, walkabout masa itu saya salam ada satu orang. Saya tidak ada. Saya harap kalau dia mendengar saya mau jumpa dia. Saya mau bagi tahu sama dia. Apabila saya salam dia masa itu, dia cakap dengan saya. Dia duduk, dia tengok saya, dia beritahu, saya tidak kenal kau. Masa itu saya masa campaign, you know lah, when we campaign kita dari kedai ke kedai, dari meja ke meja, nanti salam sama dia. Jadi sampai dia punya meja saya salam dia. Lepas itu dia tengok saya. Oh, ini daripada calon mana? Warisan. Oh, dia bilang saya tidak kenal kau. I don't know you. Tapi you don't worry, saya akan undi sama kau. You have my word, saya undi sama kau. Cuma dia bilang kau ingat, jangan sesudah saya undi sama kau, kau melompat, di mana-mana saya jumpa sama kau, saya ludah kau punya muka. Wah, saya ingat itu. That's why bila saya ditawarkan 38 juta, saya ingat itu Uncle. Saya takut saya jalan di Imagua, tiba-tiba pop, dia ludah sama saya. Syaitan kau, saya sudah cakap dulu kan, saya undi sama kau, tapi kau jangan lupa. Nah, jadi sebab itu saya mau cari dia. Kenapa saya mau cari sama dia? Sebab saya mau kasih tahu dia. You see, you give me your vote. You gave me my vote. I give you my words. And today, I am still here and fighting for our people in Sabah. Saya masih di sini. Ditawarkan duit pun, saya masih berada di sini. Nah, jadi sebab itu saya kira mau cari dia, mau ucap terima kasih dengan dia sebab bagi ingat dengan saya. Nah, cuma walaupun ada migraine ingat itu 38 juta, tapi setidak-tidaknya saya masih ada di sini. Tidak saya tinggalkan orang sepanggar walau seinci pun. Nah, cuma yang penting pada kita, saya selaku pimpinan di sini, saya adalah pemimpin kepada semua masyarakat. Saya bukan pemimpin kepada orang Bajau sahaja. Saya bukan pemimpin kepada orang Cina sahaja. Saya bukan pemimpin kepada orang KDMR saja. Tetapi saya pemimpin kepada semua masyarakat berbilang kaum, bangsa dan agama di kawasan Parlimen Sepanggar ini. Nah, dan selagi mana orang itu rakyat saya tidak tengok bendera dia. Kamu pun nampak sewaktu COVID, saya maklumkan pegawai-pegawai saya. Kalau ada bantuan yang kita diberikan, salurkan. Janganlah kamu tengok bendera di rumah dia. Sebab niat dan dakwah itu kita membantu rakyat yang ada apabila kita telah diberikan amanah. Nah, dan of course, dalam keutamaan itu memanglah kita utamakan ahli kita pula. Jangan pula kita bagi yang lawan kita, tapi ahli kita tidak dapat. Nah, saya sudah maklumkan dengan mereka, kamu pula tengok. Tetapi kalau ada yang lebih, walaupun ada, bukan ahli kita, tapi bantu mereka. Selagi mana mereka memerlukan bantuan kita. Itulah peran kita sebagai pemimpin. Nah, jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya tidak mau berucap panjang sebab saya difahamkan ada lagi satu program pula selepas ini, ada satu majlis gunting rambut yang saya dijemput hadir. Tapi sekali lagi saya ucap jutaan terima kasih kepada Uncle Michael ini. Uncle jaga kesihatan walaupun kita berjuang, pastikan kesihatan itu, lagi-lagi COVID masih ada. Saya tidak tahu kalau sini sudah ambil semua third dose. Sudah ambil third dose kah? Ada yang belum ambil third dose kah? Yang sudah ambil third dose coba angkat tangan, saya mau tengok saya. Yang 3 dose. Yang dos ketiga. Wah, ramai yang belum. Saya sudah ambil dos ketiga. Setakat ini masih oke lah. Sudah ambil, nanti sudah ambil. Oke, tidak ada sakit demam. Oke lah. Kalau begitu maknanya, ya ini semua ketentuan daripada Tuhan. Saya paham ramai yang cakap ini third dose ini bahaya dan sebagainya. Ya, inilah realiti yang perlu kita hadapi dengan adanya COVID ini, dan COVID ini masih lagi berada di dalam persekitaran kita. Jadi sebab itulah, kalau tidak ambil dos ketiga pun sementara ini mungkin masih lagi mau membaca dan mengkaji tentang sama ada dos ketiga ini wajar diambil atau tidak.
pastikanlah sementara menunggu mengambil dos ketiga itu, pastikanlah sentiasa menggunakan face mask apabila bergerak khususnya ke tempat-tempat yang seumpama ini. Jadi tuan-tuan dan puan, sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua masyarakat yang ada di sini yang sentiasa berada bersama-sama dengan saya dalam berjuang memastikan agar Pati Warisan ini kita kembangkan perjuangan dia. Jangan semata-mata kerana kita berlainan agama, berlainan bangsa, itu menjadi sudut pemisah kita. Untuk tidak boleh bekerjasama di antara satu sama yang lain. Esok apabila kita masuk berjumpa dengan Tuhan, dia tidak tanya bangsa kita. Dia tidak tanya pun agama kita mungkin. Dan dia tidak akan tanya, yang paling penting dia tidak akan tanya nomor ahli pati mana kamu. Dia tidak akan tanya. Apa yang ditanya esok adalah amal ibadah kita, perkhidmatan kita, amanah yang telah diberikan kepada kita selaku umat, apa yang kita telah lakukan di muka bumi ini. Jadi marilah kita berlumba-lumba membuat kebaikan untuk masyarakat kita, mengubah kehidupan nasib rakyat kita di bumi Sabah ini, karena itu jauh lebih penting. Dan esok lusa kalaupun kita sudah dipanggil oleh Tuhan untuk berjumpa dengan dia, setidak-tidaknya kita telah meninggalkan negeri ini kepada anak cucu kita dalam keadaan yang jauh lebih baik dengan apa yang kita hadapi pada hari ini. Itu yang jauh lebih penting. Boleh atau tidak? Jadi hidup! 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 Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjulang anak bangsa, bertahan warisan hingga tekad berhati.